Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, acá gorí de Ruáingga bái beradar ókkol bonor baáre asó de hítararé hoitó saidde aijja hás goríyaré. Añárar murubbi ókkol ekkán hotá hoitó falla. Hoóde bonor bage no háite monor bage hái fela, endilla ekkán hotá hoitó. Yá bonot asé de hítararé hoóidde no, monor bage, bonor baáre asé de yá monor bage hái fela de hítararé hoitó saidde. Bola zuriyaré Mog bagi hodúnor kella tuáñra híru banai di felór, íba bicí mosiyot dóni. Mog bagi hoóde híinoré bola zuri híru banai dódde, hítara eén ói giyé goi, hítara powerful ói giyé goi, hítara ehón hítara loi nofaribó, hítara endilla, eén te kella gorór. Tuáñra de bonor baáre asó de hítara na hoódde, bonor bútore asó de hítara, hítara honó kessú noó eén hoódde noní. Tuáñra Arkanor zobinot noó néki? Ze ettór mazé Bormar hókumotor pawar soillé aijjattú 30 bosór, 40 bosór age, uoktó híbar mazé añárar koumor nojuwan ókkolé Mondur thoónot, yá Busidongor thoónot, ze honó ekkán thoónor mazé Mog asé de zagat, Mog musolman miyai asé de zagar mazé, kéladular mazé, duwá musolmanor fuainde 20 zon, 30 zon héndilla Mogoré baijjai lorai Mog fara golai dito de musolmanor fuain. Duñr dito de Mogor fuain, loraito de híin musolmanor fuain. Ehón bonor bútore asé de híin musolmanor fuain dui zone loraiyé de hítarar nosol, hítarar fuain, hítarar bái beradar ókkol bonor bútore asé de híin. Duñr dito de hítara yó de hítara laçi dóijje de, tuáñra híru banodde, ín hítara laçi dóijje de. Hé tommadiyo Borma hókumotor pawar accíl, Mogor boin borbari diyíl de hé toto. Ze ottólloti Ruáingga koum tuáñra añára dhoraiyaré, Mogoré dhoraiyaré, dá dóri felaiyé, hé tommazé uitará nizeré nize híru boni giyói, añára híru banai diyé, ítara híru boni giyói. Mogor ítara ziru, hákikotor mazé tará ziru. Hítara híru hoóñttu boinné de, tuñí loi aññí loi dáiye de ottót. Bonor baáre niyoli giyé goi de, yá hítararé bola zuri híru banai dódde yá. Hé ottólloti hítara híru boinné de, hákikot hítara híru noó. Hítarattú ekkán duniyair mazé zindigi, hítarar zindigi ziyán asé, cúkkor zindigi, cántir zindigi, kamiyabi zindigi, híyan duniyai buzé hítara. Ziín Ruáinggar fuain musolman dine Islam loiyaré duniyair mazé aiccé, Islamor dormo loi, hítara akérator mazé tará sóiyi zindigi, kamiyabi zindigi, cántir zindigi, sókunor zindigi, híyan hítara hére mane de. Bonor mazé ze musolmanor fuain asé, laçi dóijje, hítara hére mane de. Aró hítara laçi dóri baade zodi hítara mara za, hítara cóhidor dorja ziyán asé, híyan Allai dibo hoiyé, hítara híyanoré maniyaré laçi dóijje de, híyanor mazé dhor ze tarátte asé, hítara laçi dóri no fare. Héilla noni. Toh hé hísabe hítara híru hontará óibo de, ze tará musolmanor fuain laçi dóijje Arkanor zobinor mazé, hítara híru de, hítara híru bana foredde. Orijinal híru óiye de hítara. Tuáñra bola zuriyaré Mogor fuain hodúnoré híru banai dódde yá, ítara híru noó, muúntu mukabala ma foillé toi bade dahá zaibo honnúa híru, honnúa ziru. Toh onorá añára toh bonor baáre. Toh monor bage háiyaré bonor bonnai kiyá gorór, maáni ki? Híyan toh honó ekkán maáni noó. Híyan Ruáingga koumor honó ekkán bálai notija aibó, héndilla honó ekkán dekór, no dekór toh. Kiyólla bola zuriyaré híru banai dór? Uggúa duwá musolmanor fuainde 20 zon, 30 zon lorai mari Mog fara golai diyé de musolmanor fuain híine laçi dóijje de ehón. Ze ettór mazé ARSA hoóde híba fílot laimmé, hé ettór mazé hítarar boinor zamain, maar zamain, fut zamain, Borma hókumot hítara yó accíl. Ehón Borma hókumot hoóde híba córi giyé goi. Borma hókumot accíl de ottór mazé ottú zet pilin loiyaré maribó de híyan tuáñrattú dhor accíl, hítarattú dhor no accíl. Hé halotor mazé hítara fílor mazé laimmé de. Ehón Moge zet pilin loi mari faribó de héndilla honó ekkán rasta nái. Tuáñrattún, añárattún báfa foredde cérof bana ekkán rasta. Ruáingga koumor zedún parti asé buli hoór, hítara biyakkún zodi añára bái bái, añára biyakkún Ruáingga, añára zulúm háiye de maar fuain héng hoiyaré zodi mili zargói héng hoódde óile otometik ítarattú dáibolla rasta tuwa foribó, yían tuáñra yó hoói faro. Toh tuáñra hoói fari baade ítarar bola zuriyaré híru kiyá banai dór? Ze tará zolor mazé asé, bonor mazé asé, hítara hítararé híru no mane toh. Hítara hoódde, ítara añárálla kessú noó. Ítara añárálla kessú noó, añára ítarar fut zamai, boinor zamai, maar zamai accíl de ottór mazé añára fílor mazé laimmí. Ehón hítara córi giyé goi, ítararé fiddí felaiyé. Hé halotor mazé ítara añárálla honó ketur mula noó. Hári felaiyum en hoór. Tuáñrattú híyanot mazé sáñt diya foredde zagat, hímmot diya foredde zagat, hírure híru hoóa foredde zagat mazé ziru hodunor kiyólla híru banoór maní? Iman mozbut noó falla. Iman mozbut goró. Iman mozbut goró, gairot zinda goró. Ettefaki hoóde híyan loiyaré koumor faida aibó de híyan loiyaré báfa sinta goró. Faidat táiba. Ó, ítara keéngorí faribó diya, ítara dóro ógiyé goi, ítara eén ógiyé goi, ítara kobotala ógiyé goi, kessú gorí nofaribó. Nofaribó de hér dale ar ítara fíle nolame. Faribó de hér da híyan loiyaré lame de, ze honó uggúa kélaibálla lamer hén hoódile íte gul goríbou. Hér dale ar lame de, gul háibo hén hér nolame. Hítara de ehóno gul goríbou hén hoiyaré, hítara fílor mazé kaim asé. Tuáñra kiyólla hánna gano ítararé híru bana bolor, ítara nofaribó, ítara nofaribó enka goró. Mani ki? Tuáñrar honó zomir mori giyé né? Imanor honó hissá bissá do nái né tuáñrattú? Há? Musolman hoóde híine Allar uore tuakkul goríyaré lame de. Hítara maramari dibar cót, ma iya honó ekkán hamot zaibar cót mazé Allar uore tuakkul gorí dua foriyaré niyoloto. Hítara híin goré de noó ni? Hítarattú tuakkul Allar uore asé de noó ni? Tuáñrattú nái né ki? Tuáñrattú Allar uore nái né ki? Ar ezonor háñcor mazé asó, bonor baáre asó, hom se hom, hon torika, tuñí koum hísafe tuáñr ki hók boinné? Tuñí musolman hísafe tuáñr ki hók boinné? Tuñí Ruáingga mozlum zulum háiye de maar fua hísafe tuáñr ki hók boinné? Tuñí híyan uddá kiyólla sini nofaror? Ki? Córom háiye ebbe fúra felaiyé noó hono? Mok hoóde híba dóura koum, Mok hoóde híba buzdil koum, Mok hoóde híba begairot koum, Mok hoóde híba beiman koum. Híba Ruáingga musolmanor muúntun honó sis noó. Tuáñra banaiyó de híru. Dá zeéñtte lóti cúru óiye, hítara híru bana cúru óiye. Ya tuáñra dáiyo, dáiyo, ya enti táiyaré, dec bidecótti táiyaré, ítara powerful ói giyé goi, ítara endilla, uitara endilla, ki híru bana de né? Aijjó de Ruáinggar bútore endilla dahá zadde. Yar age hoilam, Indur fuale, Mogor fuale, giya Musolmanor fuale, hoó fara ifán nogoijjó na. Yar agottí yó tuáñra Moge tuáñrare cánti dibo, Moge dec faile añárare cánti dibo, héen hoódde yá. Tuáñra zindigi bór golotot asó, ehóno golotot asó. Moge tuáñrar maa boin zulum, ottasar gorí, bolotkar gorí, Musolmanore bazai dedde, tuáñra bazai dibolla mouka gorí dodde. Moge bolotkar goríbolla hotá bad do. Mamu hoiyaré sába uiththé nosáde Mok híinore bolotkar goríbolla mouka diyé de hon tará, tuáñra añára. Daiyaré, hítararé híru banai diyaré. Tóu tuáñra bidec aiccó, aijjó foijjonto kiyólla héen gorór, decór mazé asé de hítara, hítararé forba nogorór de óni. Añára incáalla, incáalla, añára hámaha kamiyab óiyum héen hoór. Híyanor mazé tuáñttú ki gorá forer, ki huá forer, híyan uddá nosinór héen hoódde óile cúp táko no. Cúp táko na. Nizam mari táko. Dua goró, hom se hom Musolmanor feçottú óiye de hísafe híyanor ekkán hók adai goró. Híyan tuáñr hók bone de óni. Hána gán bola zoriká híru banai di felór. Yar agottú banai diyaré fási giyé goi de óni. Yar agottún hítararé 40 bosór age duizone 20 zon lorai baijja faitto de ottór mazé. Tuñí hítararé híru banai diyaré dái aiccó, dái ai baade tuáñrar maa boin aindóre am bolotkar goijjé. Kessú gorí nofaró. Ehón zodi hítara ar zonor sára loiyaré zodi hédun bolotkar goijjé héen hoódde óile, tuáñra ehón zodi hítararé híru banai dór héen hoódde óile, gór goli goli aré tuai tuai bolotkar nogoríbo yá? Híyanottú basibolla ki gorá foredde? Rasta híyan tuai saá noforibó? Foribó toó. Kiyólla híru banai dódde? Héen nogoró na. Zetará laçí cúça dóriyaré bonot mazé asé, hítara uggúa duwá suk loiyaré de honó híyanor mazé boói notáke. Hítara ham yíanor mazé kamiyabi faibolla hoóñikka hoóñikka rasta torika laibó de, zorurot óibo de, híyanor mazé talacor mazé asé, híyanor mehénnotor mazé asé, híyan goríbo, híyan óibo incáalla. Tuñí yó híyanor mazé dua goró, yá Allah, hár rasta asan gorí do añárar koumoré. Tuáñre mani, héen hoiyaré. Híyan no goríba. Enti táiyaré, durotti táiyaré. Ó, ítara powerful ói giyé goi, ítarattú edún asé, hítara héen goríbo, hítara endilla goríbo. Tuáñttú iman hítaroré asé, Allaroré nái. Iman tuáñr laingaroré asé, híte powerful ói giyé de, tuáñttú Allaroré nái niki iman? Allah sobse boro powerful no ni? Allaroré tawakkul goríyaré lamer héen hoódde óile Allaye hár rasta asan gorí di fare de óni. Allaye hár rasta kúli di fare de óni. Borma hókumotoré dáfai faijjé de óni. Moge dáfai no hono? No to. Hálotor uore hálot ítarattú dáibolla mojbur ói zaga fore de héndilla gorí diyé de óni. Kiyólla hánna gana asú, hasú, asú, hasú goró? Tuáñr bái no né dinor, dini hísafe. Koum hísafe tuáñr bái no ni. Hé halotor mazé tuáñttú hom se hom hímmot diya foredde zagar mazé, e ottór mazé na bole Borma giyé goi. Hítara zetarár pawar loiyaré añárar maa boinaindóre zulum goijjé, hítara dáiye goi. Ehón añárálla zute, lami añára bekkún miliyaré. Ó báiyain, kayem táko, sábet táko. Allaye incállah kamiyab goríbo. Héen teén hotá hoóde hín tuáñrar baf maye no cíka tuáñrare? Héndilla hotá hoóde hín tuáñra honó ustate no cíka? Hé? Ar hí tuáñra dec bidecór mazé óiye de murubbi ekram loi boiccó de hoóre, héndilla gairot ala murubbi loiyaré no boiyó. Héndilla beháya begairoti goríyaré zindigi fúra félaiba né? Zetará bonot asé, hítara hoódde añárálla ya zutéiye. Añára ekzone 20 zon duñraiyé dé hé koum. Hítara ekzonor dhoore 20 zon dáiye dé koum híba. Zendilla laçí dóribo dórók goi, laçí añára yó dóijjiya. Héen hoiyaré hítara híyanor mazé hímmot gorí táikke dé óni. Tuáñra bidecóttu ítararé híru kiyá bano, ziri hodúnoré, hondilla gairot, tuáñrattú gairot nái? Hé? Tuáñrar maa bafe gairot hoóde ki híyan tuáñra no cíka? Hánna keén kiyá goró? Tabbe gorí, tuáñra tabbe ziyán ekkán biyaram asé, yían tuáñrar bútore rakó. Koumottú ehón tabbe zorurot no, tabbe kessú no goré, luksán goijjé dé baade. Tuáñra tabber bútore ziyán asé, yían bútore rakó. Hírure híru bano, zirure híru no banaiyó. Begairoti no goijjó. Córom háiya goró na. Bonor gín bonor mazé asé, hítara ham gorér, hítara ham goríbo, hítara hár torikar mazé, hítara ekkán rastalla mehénnotor mazé asé. Tuáñra endilla óile en óibo, en óile en óibo, hén óile en óibo, hén kiyá gorór? Keén óile gom óibo de yían tuñí goró na. Yían tuñí rasta dahái do, koum hísafe, din manodi hísafe. Keén óile behétor rasta óibo de. Ehón rasta ekkán asé de. Moge añáráre zodi cáconor mazé, Mogor cáconor mazé añáráttu zindigi gorá forer en hoódde óile, hálas, ekkuare zibon taba, fúrai giyói, zibon fúrai giyói. Na? Toh hé hálot no aití, ehón ki gorá foribó de? Héndilla ekkán rasta tuñí bálai de hoódde né, hé mocwara do, insánor hásiyot loiyaré. Ruáingga mozlum marfua hásiyote mocwara do. Begairoti kiyólla gorór hánna? Ó mare, ítara en powerful óiye de, ítara powerful óiye de no, tuñí banaiyó de. Hítara powerful óiye de no, tuñí banaiyó de, tuñí dáiye de hotálla, híte tuáñre dáfaiye de. Tuñí no dáito buli hítara dáfai no faittó. Tuñí duñr diyé de hotálla, híte loraiyé de. Tuñí híru hoó de hotálla, híte híru bointo saádde. Tuñí zodi ítara ziru banat táko, en hoódde óile íte ziru yó táki zaibo, ítara original ziru. Allaye ítara ziru banai raikké de. Tuñí kiyá bola zori híru banor? Mani ki? Córom háiya nái tuáñrattú? Ekzonoré hoódde no, tuñí hoódde hín, ekzonoré hoódde no, bekkúnoré hoódde zedún hoór. Córom háiya nái? Ehón ammá ki hoó forer, tuñí honnúa, tuáñttú ki gorá forer? Héttaranóre zana foribó tuáñttú, zana foribó tuáñttú. No zanor hén hoódde óile cúp táko, nizam mari táko. Dua goró, koum hísabe dua goró, din Islam mano de óni, tuáñttú dua goríbolla hók nái né? Allaye behétor gán goríbo incálla. Héndilla ekkán ekin nái Allar uore. Ekin nái en hoódde óile, tuñí ere Ruáingga musolman boni ere kiyólla social mediar mazé Ruáingga thaim borbad dor. Córom goró na begairotor. Allahu Akbar. Zirure híru no banaiyó, hírure híru hoó. Ze koumor bútore, dóiyar bútore laçí dóijje, híba híru, hítara híru. Hírure híru hoó. Hítarar maa nai, fún nai, baf boin nai, hín dáiyoi. Hé hísafe ítarattún híyano fet korar. Tuñí hítarar fet korani dabai kiyá dór sún gosón? Córom goró, gairot goró. Allahu Akbar. Ruáingar fuain híru hín. Musolman, din Islam mane de hotálla hítara híru. Allaye hítarare tá bout kessú goráibo. Moidan dóri táikke de hotálla, buzdil no bone de hotálla. Allaye tarare tá bout kessú goráibo. Hár rasta, hár muckil rasta asan gorí dibo incálla. Aijjó kessú onno for falla. Age, age, age dekó hotá, keén lagbo nai, mumika ot faiba. Asu asu no goijjó, hírure híru hoó. Hoói no faror hén hoódde óile, hókkan hoói no faror hén hoódde óile, cúp táko. Acá gorí buzí faijjó buli.